Shvngbe svng rá pàmvrá dvshvng nø mòngkà tiqciq røì dá ngí. Weciq taq English kàrì kadø í rì vrūò we, kadø vrūò we, kadø í rì vrūò we, kapà rì vrūò we, kadø lá ngò we tvrà rì svng rá nøngmaqí tiqdvngcè yv̀nglv́m wàí. Luka kàru 4 tut 1 ciq. Jesus, full of the Holy Spirit, left the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness, where for 40 days he was tempted by the devil. He ate nothing during those days, and at the end of them he was hungry. Weciq ní we Rvwàng pè rá lúm daq wà nø. Luka kàru 4 tut 1 ciq. Yesu nø shànshér pvlàcè dv̀ndv̀m taq sórí Jordan tiqwàng kèní vtv́ng ráì ke shànshér pvlàcè rvgaq mvgum svng 40 nì shøl bǿà kà Sataní ang svng dvløt nòe. Weni daq taq ang nø pà gø màv́ng vl rvt nø céshì lú mì. Yayv́ng English kà nvng cing we kapà rì lú mvyǿ ma wa nìnø yayv́ng bø̀ng nouns kadv́ng lòng v̄le. Vrá nø wvp bv̀nlì kà kadv́ng chv̀ng báe wa lòng gø nøngmaqí yà ngí. Wekvt nø articles, articles Rvwàng kà nø Rvwàng articles kadø v̄l mí ma, mvsháng bǿngà. Adjective zø̀ngtù kadv́ng chv̀ng báe. Verb to be kadv́ng chv̀ng báe. Preposition kadv́ng chv̀ng báe. Conjunction vbáe ma. Pronouns rì gø lú mè ma. Pronouns nø bø̀ng tvlē. Tiqmaq nø sháshì, tiqmaq nø mvsháng. Mí nø shvrà rì báe ma. Shvrà rì nø kà shvrà rì íe. Rvtø̀ nà adverb gø báe ma. Wedø í svng nøngmaqí yà ngì nø kadø í rvt nø lá ngòe. Kalòng svng kadø a lòe. Walòng svng nøngmaqí rá yv̀nglv́m wae. Nvmbat tiq nø bø̀ng mø̀í nìnø nouns rì kachv̀ng kachv̀ng íe wa nø yv̀ng lú ngò ke. Jesus wa chv̀ng, Yesu wa chv̀ng nø nvmbat tiq noun íe. Nvmbat ní nø Holy Spirit wa chv̀ng gø noun íe. Vrá tǿn tiq chv̀ng nø Jordan wa chv̀ng gø noun íe. Spirit tǿn tiq chv̀ng Spirit wa chv̀ng gø noun íe. Vrá tǿn tiq yv́ng nø wilderness wa we gø bø̀ng tiq lòng í rvt nø ang svng ang gø noun íe wa lòng nøngmaqí shá ràe. Vrá lv̀ngdø̀m tiq chv̀ng nø devil, Satan pè wa kà gø noun íe. Yayv́ng nøngmaqí kà shø̀n daq yv́ng, kàru tiq ram rø daq yv́ng noun rì gø báe wa lòng bvtiq vsø̀nglv́m wae. Tiqlap kèní nø subject gø í daqe, object gø í sháòe wa lvgø maq mvsøngshàe. Yayv́ng articles tiq chv̀ng yv́ngshì we vchuq yv́ng yv́ngshìe. Pàwálv́m rvt nø yadø lá ngòe wa lòng svng nøngmaqí rá yà ngì dvgvp mvdø̀ng nø yayv́ng lá ngò we mvtú rì nø tiq gǿ svng tvnuò we, tiq pv̀n svng tvnuò we, tiq zàng svng tvnuò we, wegǿí wàò we bv̀nlì rì, weyv́ng kèní í we, weyv́ng ke, weyv́ng svng di we wa dø, tuq tuq wa í we, sháshì we, kapv̀n í we, sháshì we, dvtá nò rvt nø di chv̀ng gvzà lá ngò we the Holy Spirit shànshér pvlàcè í the Jordan shvrà, we shvrà kèní Jordan tiqwàng kèní tiqløpshì bǿì nø léshì ráì ke wa kà í. The Spirit wa gø shànshér pvlàcè í into the wilderness kayv́ng svng, weyv́ng, weyv́ng svng wa lòng tuq wa tvnuò rvt nø shashì we íe. Devil ang svng dvlø nò we nø devil í rvt nø devil kagǿ íe wa lòng shashì rvt nø we ang svng the devil wa the end wa yv́ng gø lv̀ngdø̀m taq nø, lv̀ngdø̀m taq nø the end karvtø̀ taq wa lòng lv̀ngdø̀m yv́ng nø tuq wa cè yv́ng tán nò we mvdø̀ng we ong svng dvtan mvyǿ we í rvt nø di wa chv̀ng yv́ng, dø wa chv̀ng, di wa chv̀ng lá ngò we íe. Nø tiq pv̀n nø verbs íe, yayv́ng verb kadv́ng chv̀ng báe, verb 1 í ma, verb 2 í ma, verb 3 í ma, yadø í rì vl we íe. Kadø í rvt nø kachv̀ng lá ngòe wa lòng nøngmaqí yayv́ng lá ràe. Cíng, cíng ràe. Nvmbat tiq nø left wa chv̀ng íe. Yoran tiq kèní léshì ráì, léshì bǿì mèpvng í rvt nø Jordan tiq wàng kèní lo ráì wa lòng svng shøn shø̀ nò rvtnø akvt wa lo we mø̀í lo bǿì mèpvng í rvtnø yv́ng nø left the Jordan wàng shø̀ nò we íe. Vrá nø and was led, was led. Yachv̀ng nø lead, L-E-A-D, lead chv̀ng í we. Wvp dvrí í gaò rvtnø led wa chv̀ng í vm íe. Wvn wvn nø yachv̀ng yayv́ng lá ngò ma wvn yayv́ng nø wvp dvrí gø íe. Kvt nø passive voice gø yalòng nø íe. Wervtnø yayv́ng L-E-D chv̀ng lá ngò we íe. Vrá tønshì chv̀ng tempted wa chv̀ng gø wvp dvrí íe. Yachv̀ng gø yayv́ng was nvng tiqdø lá ngò rvtnø wvp dvrí íe wa lòng shashìe. Vrá nø he eat yachv̀ng nø wvp to íe. Eat, E-A-T, eat we chv̀ng í we wvp to í daqkè nø vlēá mì we tøtø svng shø̀ nò we í rvtnø ang nø pà gø mam we mè vlēá mì rvtnø wakà svng mam we gvzà léá mì we welòng svng shøn mvyǿ we í rvtnø vlē ré we rvtø̀ dvpvt rvtnø í lòng svng nø wvp to yv̀ng lá ngò we íe. Wervtnø yayv́ng wvp rì nø kadø wa lá ngò we tvrà yv̀ng yv̀ngshì we íe. Wervtnø dèí gø wvp rì kadø wa lá ngòe. Dv́ngshì bøken kadø wa lá ngòe. Wvp welòng svng nø active voice í ma mø̀í nìnø passive voice í ma wa lòng gø nøngmaqí yayv́ng cing rà we íe, dvdvm rà we íe. Tiqmaq nø yayv́ng active mí gø rūò we v̄le. Tiqmaq nø passive mí vrūò we íe. Adjectives zø̀ngtu rì yayv́ng kadv́ng chv̀ng báe. Yayv́ng zø̀ngtu ní chv̀ng báe. Full of the Spirit. Full wa chv̀ng nø dv̀nzø̀nge. Bíwaq dó mìnkèí nø dv̀nzø̀ng we svng shø̀ nò we í rvtnø weyòng nø adjective íe. Vrá nø nv̀ngdø̀m chv̀ng hungry wa chv̀ng gø svríshì we wa kà íe. Í we weyv́ng verb to be í we vlē ráì we rvtø̀ svng shø̀ nò we verb to be tiq chv̀ng ó lá ngò rvtnø svríshìe wa nø wedø ívm we íe. Svríshì yà ngì wa ku ívm we íe. Wervtnø yv́ng adjective ní chv̀ng báe wa lòng. Kadø í we dvjà taq adjective rì lá ngòe wa lòng gø yv́ng yv̀ngshì we íe. Tø̀n tiq pv̀n nø verb to be. Yv́ng verb to be vshø̀m yv́ng yv́ngshìe í we tiq chv̀ng wa íe. Yv́ng nø vlēá mì we rvtø̀ svng wa shø̀ nò we í rvtnø Yesu Kristuí vhǿ mò vhǿm bǿà we tvrà rì svng yv́ng nø Lukaí shø̀ nò we í rvtnø was rì wa lá ngò we íe. Tiq pè wa gø íe. Vlēá mì rvtø̀ taq bø̀ne wedø í rvtnø was chv̀ng gvzà lá ngò we. Was chv̀ng wa lv́ng rà we íe. Lv́ng vdu we íe. Wa kà gvshà we rvtnø lá ngòe. Was led ang svng shøl we hø mòe. Ang svng dvløt we hø mòe. Ang nø svríshì yà ngì, svríshì lú ngì, wedø í rì rvtnø lá ngò we íe. Preposition rì nø kàrì íe. Conjunction rì nø kàrì íe. Pronouns rì nø kàrì íe. Pàwálv́m lá ngòe. Shvrà nø kadv́ng yv́ng báe. Rvtø̀ rì nø kàrì íe. Kadø rvtø̀ rì nø kazà ngø lá ngòe. Yadø í rì. Conjunction nø kadø í rvtnø. Conjunctions rì nø kadø í rì svng dvtuq nòe, kadø í rvtnø lá ngòe. Wa we yarì svng gø nøngmaqí dvda mì sórí. Vdè nø vdè wa shvdvm wàí. Tø̀n mèpvng tø̀ lúnshì rá nìnø cv̀mtut taq lá lv̀ngpv̀ng rì svng ngàí maqcè dvtanlv́m íe, kadø í rvtnø yadø yachv̀ng lá ngòe. Wa rì svng gø dvtanlv́m laqí shvngbe svng pà mvrà.